Nagtitipon-tipon digiti na ruwaya corn farmers manipod iti Region 1, 2, 3, 4A, 4B ken CAR para iti tinuwen ng Philippine National Corn Congress. Ti 3-day activity tinaiwayat iti Ilocos Norte Centennial Arena ken daytoy iti umuna gundaway a may padanon ti probinsya ti aktibidad. Gagem ti Corn Congress anan-anay a maadalan digiti corn farmers pakaseknan iti panagmula ti mais, kabarwanan ang teknolohiya ken digiti programa iti gobyerno babaen iti Department of Agriculture. Actually, the very first na nangyari noon during, nung una pa lang namin, I think that was 2006 ay sa Pangasinan. And this is the first time in Ilocos Norte. And we are really so grateful na inaccommodate po kami ng ating mahal na gobernador na nandito po siya kahapon, umaga at gabi. And including, of course, the mayor of Lawag was also here to grace the occasion, and that is Mayor Alcid. Inbatad na anas ken iti kastoy a pasken tapno nagtultuloy ang masuportaran digiti corn farmers. Malaksid ngamin kaditi pagay, digiti mais ti kang runaan nga mulmula digiti mannalo digiti pagilyan. Nasken ang masursurwan digiti corn farmers pakaseknan kaditi naruway ang mabalin na pakausaran digiti mulada. Well, corn is the second crop na very important sa ating agriculture. This is not only for feeds, not only for livestock, but now that we have people from the U.S. Grains who were also our speakers, andito rin po sila kahapon at na-inspire ang ating mga magsasaka because they talk about ethanol. And this corn is not only nga, sabi ko nga, not only for feeds, also narinig nyo kanina, is about silage and kung paano mapapalago din po ang kanilang mga bakahan. So maraming magagawa talaga sa corn. Naruway met digiti nakipagpaset nga exhibitors anang ibida kaditi produktuda, kas kadito'y naduma-duma a klase ti mais, mechanical equipment, ken kasta pa yan digiti pesticides ang mausara pang kontra kaditi kang runaan na problema digiti corn farmers. Kuniti field promoter ani Ben, dakyala pang ta kadagiti mula ang mais iti fall army worm. May sa daytoy a klase ti iges ang mapapati ang nagapupay jay South America. Tawen 2019, idi umuna madiskubre daytoy jay Piat, Cagayan. So dagitoy produkto tayo sa circuit bang mausar hapon no nang runa iti mula tayo nga maisket maatakar iti fall army worm nga kunada. So adad dagi klase iti egges nga mabalin nga perdi iti mais tayo. Ngem ti pagpindasan na datoy produkto ni Syngenta naka VIP isunan. So kahit nasawa no naka VIP kamo masapulan iti agpasuyod ta nakaprotekto do isunan. May samin ni Tatay Jimmy kaditi corn farmers ang nakipagpaset ti aktibidad. Isuna ti dati a provincial corn coordinator ken kalpasan iti panagretiro na ad-adda at tinutukan na iti panagmula. Patsen na adik ti mais manipod iti probinsya ti maibilang a kapipintasan ti kalidad arason met nga ad-ado iti pagserbyanda no maapitdan. In terms of quality, dati kapipintasan iti mais ti Ilocos Norte. Dahil ditoy no kalpasan iti panagmula tayo, napintas ti init, napintas ti kalidad. Dati apit tayo iti Ilocos Norte, dito iti kapipintasan maaramid nga food products. Ngam dagiti maal-ala ti sabali kas la Cagayan, Mindanao, kasi dagiti tudod jay dagiti iti agbaling nga feeds. Datayo dagiti agbaling nga lana, agbaling nga sitserias, ti maala iti Region 1. Narwayan a henerasyon ti dimalanan iti kaadalan pakaseknan iti panagmula iti mais. Marigsakan iti corn farmers kas ken ni Tatay Jimmy nga adda iti kakastoy nga aktibidad gaputa ditoy daa makita asaan na paudi ti panagmoderno ti panawen iti benneg ti agrikultura. Mark Magdirila, Balitang Solid North.